Selamat hari Minggu madihita saluhutna. Huria nani haholongan di bagasan goar ni Tuhatta Yesus Kristus adorang sutapuka parminggota di manugoton martangiang nahohom mahita. Amin tapuji matuhatta maredehita sian buku ede nomor 110 sada ayat sada sahat tutulu. Hite-hite goar ni debata ama, dohok goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohok goar ni tod di perbadia, na tumopalangit dohot tanoon.
Amen. Parangeon hamuma natama di Tuhani, marguru tu sadok lomo ni rohana, marparbuehon parbue marhite-hite saluhut ulaon na denggan. Oloy hamu majahoba marhite-hite las ni roha, robe mahamu tu jolona marhite-hite olopolop. Haleluya. Martangiang mahita. Ali Tuhan debata para si roha jala na bonar. Mauliate hudok hami ala di papicar ho tu hami barita na uli. Na manodangi rohanami. Ay ala ni i ubain hutadahami ho dohot holong ni roham. Dipangido rohanami nuaeng mangulahon lomo ni roham hami saliling di ngoluon. Jalanaeng martua bahenonmu hami. Say perbadiay marohanami marhite-hite todim. Jala pargogoy mahami mangorom hisap-hisap dohot manggotapon roha portibion. Say palas marohanami manguloy ho ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tatangihon mapatik ni debata ima sian patik na parjulo saha tu paupaton. Patik parjulo au do Jahoba debatam ninna debatata dang jadi marakup au bahenonmu debatam. Patik paduahon dang jadi ganaonmu jaladang jadi sumanonmu manang aha na di Banua Gijang dohot na di Banua Tongaon ro di bagasan niaek na di toru ni tano nianggo tunggabe si sombaon manang siuluan. Patik patuluhon dang jadi dohonon goar ni debata yang go suture dalanna ay hona uhumna dosogot akana marsineang di goarna. Patik paupaton ingot hamuma pabadiahon ari minggui dina onomari maula hamuna sa siulaumu alayanggo ari papituhoni ari paradianan ni Jahoba debatam doi dang jadi homangula anggo dinasadari manang anakmu
Pe manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru. Ro di pinahanmu, ro di isi ni hutan ni halak pe na mangibati hutam. Ay di naonomari do di topa di bata, langit dohot tano dohot laut dohot nasa isina, dungi maradia do ibana diari papi tuhoni. Dibahini do ubahen na di pasu-pasu di bata Jahoba, ari paradianan nai jala di perbadayai. Ido pati ni debata, tapangido magugos ya Tuhan debata laho mangulahon patik nai. Ale Tuhan debata, sai pargugui mahami mangulahon na hobar tu patikmi. Amen. Topoti madosata di hadapan ni debata Martangiang Mahita. Ale Tuhan debata, amani Tuhan nami Yesus Kristus, hodo debata pargogo na suatu dosan, si topa nasa na adong, paruhum na tigor na manghuhumi jolma manusia, narodo hami tujulo manopoti dosa nami, akan nahuula hami marhite-hite siya pangalasion ni patikmu. Ima marhite siya tubu-tubu ni roha nami na roay, nang siyan pakateon nami na soture, ro di pangulion nami di hisap-hisap ni roha nami, natama si tutudo ho na uhummu hami ala ni dosa nami
alay na tarsol bagi dohami nuwaeng alanii. Asi maroham dihami ale debata nami. Pardenggan basa jala parasi roha doho ala ni anak haholongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Saise sama dosa nami saluhutna. Jala suruh matod di parbadia turohan nami be. Asa terbaik kami manguloi ho di bagasan hati goran. Dohot habadiaon. Gabe sahat hami tuhanguluan na sorasuda. Na pinarbagabagam di akka na porsea di anakmu. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabigima bagabagan ni debata taringot tuhasesan ni dosa. Songonodo hata ni Tuhan Jehovah. Nunga pola hupasisi akka pangalosim songon obun. Jala songon obun manorob akka dosam. Say mulak mahotwaw ayaw si paluaho. Hasangapon ma di debata na di gijang. Amen. Tabigi mahata ni debata at turupuk di parminggota di bagasan manuguton na nienet sian Parjamita, sian si Salomo Bidusada. Parjamita Bidusada mamuka sian ayat 12. Sahat rodi 14 tajahama marsikat soring. Au Parjamitai bakit Raja Najolo gumonggom Israel di Jerusalem. Nungahuida saluhut jadi-jadian akan terjadi di hasianganon gabe idama saluhutna nalahosal pudo jala pangeahion dialogo sabing doi ido sahatna martua do akan atumangihon hatani debata jala naupiopsa. Amin. Solo
Dakko maha porseo tai so nani hati dakko ni dongata saha porseo di sadok portibion rap mahita madok. Au porsea di pataja Ido ama parbugona so katudosan na tumapalangit dohotang. Au porsea di Yesus Kristus anak de bata Jehovah na sasadai iman na tinubuhon ni si Maria na gabi-gabian siaton di perbadia andorang suhabubuhan ido tuhata na tumaon na bernit di panghuman ni silatus na mati tarpajal do ibana di hau penarsilang na tua-tua banotoru dung ditanong na mulak mangulu di hari patuluhon na manaik tu surgo lahundur tu siamun ni debatan Jehovah amanai pargogo na suatu dosani disimai ibana pai maluk sugut tu tanah manghumi halak na mangulu dohot na mate au porsea diton di perbadia jala adong sadahuria na badia huria atau panihala Kristen na akan abadia do dihasesan ni dosa do dihatai na madok mulak mangulu sugut daging ni halak naung mate do dihanguluan na sorasuda amin.
Korparupuan HKBP Lontar Resort Surabaya Utara.
Salam. Hamuda dongan sahuria dohot sa porsiaon di bagasan guarni Tuhan Yesus Kristus adorasi jenahon odolan ni titing ni huriata hari Minggu sadarion atas guarni Parhalado HGBP Yogyakarta Resort Yogyakarta Perjuluma upasahat hami hata horas-horas tu hita saluhutna dohot waka dongan naudope marsaur di Parmingguon HGBP Yogyakarta sadarion upasahat hami mah tabe di bagasan guarni Tuhan Yesus Kristus horas madi hita saluhutna Horas. Udutusi tabegi ma odolan ni titing ni huriata sadarion tersurat di hata Indonesia jalaboi tajaha di papan pengumuman ni huriata manang marhite soft copy titing di WA grup wilayah maupun kategorial. Yang pertama nama arti dan topik Minggu 3 Agustus 2025 nama Minggu ke-7 Dung Trinitatis topik menjadi manusia baru di dalam Kristus. Yang kedua pelayan ibadah Minggu ke-7 Dung Trinitatis tanggal 3 Agustus 2025 pukul 9 khotbah disampaikan Ibu Pendeta Herlina Hasibuan. Liturgis Ibu Situa Nyonya DMS Simanjuntak Boru Siagian. Warta Bapak Situa Lumban Raja kami sendiri. Yang ketiga pertanyaan wilayah minggu ini. Yang pertama Selasa 5 Agustus 2025 masuk pukul 18 WIB di rumah keluarga W. Manik Ibu M. Borusidauruk, alamat Gambuhan Kraton Mulyodadi Bambang Lipuro Bantul masuk wilayah selatan. Yang kedua Rabu 6 Agustus 2025 masuk pukul 19 WIB di rumah keluarga T. Simanjuntak Ibu S. Boru Sihotang, alamat Jalan Uates Ambar Ketawang Gamping Sleman di wilayah barat. Diundang seluruh jemaat untuk menghadiri pertanyaan sesuai dengan wilayah masing-masing. Yang keempat kegiatan kategorial. Yang pertama PHD Punguan Ama, yang kedua PHD Ina Kamis Parupuan, yang ketiga PHD Naposo Bulung, yang keempat PHD Ina Priskila, yang kelima PHD Gabungan Ina Parupuan, yang keenam PHD Remaja dilaksanakan sebagaimana mestinya. Yang kelima penghiburan diakonal pada hari Minggu 3 Agustus 2025 pukul 12 WIB akan dilaksanakan ibadah penghiburan diakonal bagi keluarga Situa HSL Simamora T. Boru Sagala untuk orang tua dari Bapak Situa HSL Simamora yang sudah meninggal dunia, alamat Perumahan Mutiara Residen Blok D nomor 2 Jalan Imogiri Timur Bantul. Mohon kehadiran jemaat dan segenap Parhalado dan keluarga untuk dapat menghadiri ibadah penghiburan tersebut. Yang keenam pertanyaan Parhalado dan keluarga. Hari Jumat tanggal 8 Agustus 2025 pukul 17 WIB tuan rumah Parhalado wilayah selatan keluarga Situa PJ Sinaga Ibu
IM Boru Hutapea yang beralamat di Jalan Sepi Angin Grojogan, Wirokerten, Bantul, dimohon untuk semua perhalado dan keluarga untuk menghadiri dan mengikuti acara tersebut. Yang ketujuh, hendak menikah, warta kedua. Akan dilaksanakan pemberkatan pernikahan pada hari Sabtu 9 Agustus 2025 di Gereja HKBP Anugerah Tosai Baru, Resort Sintanauli, Pematang Siantar, Distrik 5, Sumatera Timur. Untuk calon mempelai yakni Musa Sami Evan Parningotan Sidabutar, putra dari Bapak Situa Insinyur David Giat Bungaran Sidabutar almarhum, dan Ibu Dr. Anda Dewi Luciana Tampubolon, alamat Komplek Gria Lavender Kafling L2 Sleman, Yogyakarta, anggota Jemaat Wilayah Barat HKBP Yogyakarta, Resort Yogyakarta, Distrik 18 Jabarteng DIY, dengan Priska U.K. Siahan, putri dari Bapak Midian Siahan dan Ibu Ruminta Borus Morang almarhum, alamat Tosai Baru, Pematang Siantar, anggota Jemaat HKBP Anugerah Tosai Baru, Resort Sintanauli, Pematang Siantar, Distrik 5, Sumatera Timur. Acara ibadah partupolon atau pencatatan perjanjian hendak menikah telah dilaksanakan pada hari Sabtu 26 Juli 2025 di HKBP Sosornauli, Resort Hataran, Jawa, Distrik 5, Sumatera Timur. Yang kedelapan, ibadah dalam bahasa Inggris atau Sunday Service pada hari ini Minggu 3 Agustus 2025 dalam ibadah 17.30 gereja kita melaksanakan ibadah dalam bahasa Inggris. Diundang kaum muda dan remaja serta warga jemaat untuk menghadiri dan mengikutinya. Yang kesembilan, pemberian ulos HUT 70 tahun pada hari ini Minggu 3 Agustus 2025 dalam ibadah pukul 9 WIB, gereja kita akan memberikan ulos bagi jemaat yang sudah genap berusia 70 tahun, yaitu kepada keluarga atau kepada Bapak Perlaungan Raja Guguk. Yang ke-10, pelantikan panitia Pesta Gotilon dan perayaan Natal 2025 hari ini 3 Agustus 2025 akan dilaksanakan pelantikan panitia Pesta Gotilon dan perayaan Natal 2025 pukul 9 WIB. Yang ke-11, kunjungan gerejawi atau tamu huria. Minggu ini 3 Agustus atau hari ini kita menerima kunjungan gerejawi dari seksi Parupuan HKBP Lontar Resort Surabaya Utara dan Kor Parupuan HKBP Grand Wisata Resort Mustika Jaya. Bekasi, majelis dan jemaat Yogyakarta mengucapkan selamat datang dan terima kasih untuk kehadirannya. Tuhan memberkati. Selanjutnya, kunjungan Diakonia ke Rutan Kota Yogyakarta pada hari ini Senin 4 Agustus 2025 pada atau pukul 9 WIB, seksi Diakonia akan berkunjung ke Rutan Kota Yogyakarta. Perwakilan dari anggota Diakonia sebanyak 3 orang ikut menghadiri kegiatan tersebut. Yang ke-13, rapat pendeta HKBP Distrik 18 Jabarteng DIY. Distrik 18 Jabarteng DIY akan mengadakan rapat pendeta sedistrik pada hari Senin hingga
Rabu 4 sampai dengan tanggal 6 Agustus 2025 di Bandung, Jawa Barat. Seluruh pendeta Resort HGBP Yogyakarta mengikuti rapat tersebut. Kiranya Tuhan memberkati perjalanan para hambanya. Yang ke-14, peneguhan sidi dewasa dan mahasiswa. Pada hari Minggu 10 Agustus 2025 dalam ibadah pukul 9 WIB, Gereja HGBP Yogyakarta akan melaksanakan peneguhan sidi dewasa dan mahasiswa. Untuk gladi bersih akan dilaksanakan pada hari Sabtu 9 Agustus 2025. Kepada murid sidi dewasa dan mahasiswa diminta untuk mempersiapkan diri. Yang ke-15, undangan ibadah Ina Hana Distrik. Pada hari Rabu 13 Agustus 2025 pukul 9 WIB bertempat di HGBP Resort Karawang. Akan diadakan ibadah Ina Hana Distrik. Utusan dari HGBP Yogyakarta ada 10 orang dengan biaya swadaya masing-masing. Yang ke-16, undangan persekutuan doa oikumene atau PDO Hana pada hari Senin 11 Agustus 2025 pukul 15.30 WIB akan dilaksanakan persekutuan doa oikumene Hana bertempat di GKJ Jatimulyo, Jalan Magelang, nomor 45 Sinduadi, Sleman. Diundang Ina Parupuan untuk menghadirinya. Yang ke-17, katekisasi sidi reguler 2025 2026. HGBP Yogyakarta membuka kelas katekisasi sidi reguler tahun ajaran 2025-2026 bagi jemaat yang ingin mendaftarkan dapat menghubungi situa wilayah masing-masing atau ke kantor sekretariat gereja dengan membawa soft copy akte baptis dan surat keterangan anggota jemaat dari gereja asal bagi yang bukan jemaat HGBP Yogyakarta. Yang ke-18, surat Opuyeporus Pendeta Dr. Victor Tinambunan MST tentang mengumpulkan dana kreatif untuk mendukung dana sentralisasi keuangan HGBP, melihat banyaknya pengeluaran untuk kebutuhan penggajian para pelayan full timer HGBP dibandingkan dengan semakin berkurangnya pemasukan keuangan di tahun 2025 ini dari tiap jemaat untuk mendukung sentralisasi keuangan HGBP. Untuk itu, Eporus HGBP menghimbau kepada setiap gereja agar melakukan pencarian dana kreatif untuk menambah pemasukan keuangan sentralisasi HGBP. Terkait dengan surat Eporus ini, maka mulai minggu pertama di bulan Agustus atau tanggal 3 Agustus 2025, gereja kita akan mengumpulkan amplop dana kreatif atau yang tersedia di bangku masing-masing untuk diserahkan kantong keempat ke depan. Yang ke-19, kerja bakti dalam rangka menyambut HUT RI ke-80. Pada hari Sabtu 9 Agustus 2025, gereja akan mengadakan kerja bakti secara gotong royong untuk membersihkan lingkungan gereja. Mohon kehadiran AMA, INA, Naposo, dan remaja untuk berpartisipasi mengikuti kegiatan tersebut. Yang ke-20, rangkaian acara HUT Kemerdekaan Republik Indonesia ke-80 tahun di HGBP Yogyakarta. Selengkapnya secara rinci bisa dibaca di papan pengumuman. Yang ke-21, bajar makanan. Yang ke-22, sumbangan inventaris huria.
Gereja kita telah menerima sumbangan dari anggota jemaat HGBP Yogyakarta berupa kursi kerja 1 buah untuk ruang kerja pendeta resort, yang kedua alat-alat kebersihan masing-masing 3 buah, sapu ijuk, sapu lidi, floor wiper, dan 1 set spion mop standar dari Akademi Polisi Semarang. Huria dan Perhaladu mengucapkan terima kasih atas sumbangannya. Tuhan memberkati. Himbauan yang ke-24, panitia pembangunan. Yang ke-25, yang ke-26, laporan kegiatan pengadaan sound system. Yang ke-27, penerimaan pelayan guru sekolah minggu, pendamping remaja, tim multimedia, dan operator sound. Bisa dibaca dan disimak secara rinci di papan pengumuman. Yang ke-29, warga jemaat yang sakit dan masa pemulihan. Mari kita mendoakan kesembuhan bagi warga jemaat HGBP Yogyakarta yang dirawat di rumah sakit maupun yang dirawat atau pemulihan di rumah. Tuhan kiranya memulihkan, menyembuhkan, dan menguatkan. Yang ke-30, persembahan bunga altar. Penyumbang bunga altar pada hari ini, Minggu 3 Agustus 2025, yaitu dari keluarga BP Nainggolan dan Ibu Dr. HYLB Boru Sialagan. Tuhan memberkati. Yang ke-31, kebersihan dan fasilitas umum. Yang ke-32, bacaan Alkitab minggu ini. Yang ke-33, kegiatan pelayanan di gedungan gereja. Dan yang ke-34, keuangan tanggal 26 Juli hingga 1 Agustus 2025. Selengkapnya bisa disimak dan dibaca secara rinci di papan pengumuman. Yang selanjutnya kita masuk ke dalam acara pemberian ulos HUT yang ke-70. Damang Dainang Patu Pauni Huratama Pasahaton ulos ditikyo di badah tahun pinangidoma tu amang manang tu Bapak Perlaungan Raja Guguk Roma Hamu Amang Tujuloon Jalo Hamuma ulos holong sian huriata. Pinuji matu hatta di minggu ta sadarion neng manjalo ulus ma hala amang Perlaungan Raja Gugu umuli heddo mol marjas sama mang pakai dasi neng parjulu si dohonon nami danggabi kewajiban non sian huria pasaton ulus 70 tahun dang sude HKBP patupahon pasahaton ulus 70 tahun alai huriata mungkin adong piga-piga hurian asing patupahon pasahaton ulus 70 tahun alania hadui ala hatan itu hatta dona madok di Psalmen 10 ayat 10 ia ari-ari ningulu nami itapni 70 tahun dong jala molo marhagogoon si tutu di eakma 20 tahun
molo huriatta sonari pasaton 70 tahun ala dong 70 ala itu tikki na mangihut na 80 tahun pe bayenotta nama ale mungkin dang ulus ale ulus majo sonari. Jadi pinuji matuhatta sehat madamang gajang mau murmu gabe ruas sitiruan ma amang di tonga-tongani huriatta HKBP Yogyakarta. Kupa sahat taima ulus na gajang si torop rabbu gajang ma umur muna torop ma pinopar muna jala di pasu-pasu tuhatta. Jangan dong paparan mo na mamoto. Paras ma dia mangda. Pasatamu mahatamu na sautik tutong-tongan ni huriatta. Dihamu ama nami ina nami au 7 jawon tau mulia ate ma dihamu ama nginang ala hitam yang muna buya utari partu 70 tahun 100 darion sepas-pasu tatoma tu juluan nerion di pargugui maulah nombar tupatik nai. Puji Tuhan apa kesaksian umat son tapi teplo nama 7 jauh. Jadi puji Tuhan kurang do pasu-pasu di keluarga nami. Amin. Tuhan memberkati. Horas ma. Tau duti mah acara paduahon masuk mahita tu pelantikan panitia pesta gotilon suang songoni panitia hari Natal. Nah partusi damang dainang pinangidoma tuak ke panitia adong 2 hal. Isi utama pianok warna adong madijolo jongjong dan sebagian jongjong ma di tempat huguari kami mah nama-nama BPH panitia pesta gotilon dan perayaan Natal 2025 yang maju ke depan menerima SK penanggung jawab Bapak Pendeta Hutahayan. Selanjutnya Situa PSM Simanjuntak, Sekretaris Situa B Siregar dan Bendahara CT Simanjuntak. Romahamu amang jongjong mahamu di Joloon. Selanjutnya najongjong manang tijang di tempatna masing-masing hujoho kami masih Joloon. Wakil Sekretaris Calo Situa IA Sinambela, Wakil Bendahara Situa J Sigalingging. Sesi perlengkapan R Raja Guguk sebagai koordinator, anggota Daniel Sinaga, F Simarmata, SM Tambunan, B Sipahutar, CH Panjaitan. Seksi konsumsi
Nyonya Situa B. Siregar Boru Huta Barat sebagai koordinator. Anggota Nyonya Situa H. Hutapea Boru Lubis, Nyonya CH Panjaitan Boru Tobing, Nyonya RH Butar-Butar Boru Simanjuntak, Nyonya Situa LMH Hutapea Boru Hutahayan, Nyonya BP Siaturi Boru Tambunan, Nyonya CH Tesi Manjuntak Boru Silitonga, Nyonya Situa Jesi Galingging Boru Limbong, Nyonya RZ Tapu Bolon Boru Simanjuntak, Nyonya G. Tobing Boru Simanjuntak sesi acara, Situa M. Marpaung koordinator, Nyonya R. Rajagugu Boru Panggabean, Situa HR Tambunan, Mira Boru Huta Barat seksi ibadah, Pendeta Uhutah Soid, Pendeta AB Panjaitan, seksi penggalangan dana, Situa PJ Sinaga koordinator, anggota Arnold HMT Lumban Tobing, Situa HSL Simamora, Situa Halimbong, Situa RLC Boru Nadeak, Situa VI Boru Panjaitan, seksi keamanan, A. Hutagaul koordinator, Situa Ermalau, Situa Eluman Raja, seksi dekorasi, tim bunga altar gereja, seksi dokumentasi, Korin Boru Hutahayan, Rafael Panggabean, guar-guar na husebut tami amang tijang mahamu di tempat muna. Dia manami dohot inanami na jongjong di inganat tabi dohot amanami nadong di joloon lantikon ni huriat tamahamu gabi panitia pesta gotilon dohot akan narikot di hapurluon natalta ipasu-pasu tuhat tamahamu jala di pargugui pola patu-pauta pelantikan songonon asabuido duminggan sihiri motta dung sipul rapaton patupau munama rapot dengan cara seksama dan dengan tempo yang sesingkat-singkatna. Namang dah asapitor segera hamu karejo siak kami uluan ni huria atas nama Huriata Hami Padita HKBP Resort Yogyakarta melantik kamu di bagasan Guarni di Bata Ama anak doh Todi Borbadia. Songon lima namasa doh titing di tasadarion. Salam, Horas Marita salutna. Shalom. Horas Marita salutna. Nani hormatan amang pendeta resort amang hutahayan. Suang songoni inang pendeta Boru Hasibuan. Rapsude ruas ni huriata ama ina suang songoni na poso na adong di huriaton.
mungkin adong berbeda sautek somala bulu ama marede di tempat do alayon jongjong tujuh lo omma amang inang tim ni huriata nalau borhat tu parheheo distrik Jabarteng DIY na di Patupa tanggal 22 23 di Huria HKBP Resort Pekalongan. Jaladak kolat tim pokal grupo namang na di berangkat to kuriata adong do songot catur bulu tangkis suang songoni nang pingpong. Jala memang alai bulu sian pokal grup adong do targetnya laki juara 2 inna. Alera matangi yang mahita bulu dang boy juara 2 apalah juara sada. Nah, jadi tatangnyakon saya giat matutu sehat tami satu Pekalongan suang songoni mula 7 Jakarta on. Imana bui tarpasatu tonga-tongata Horas Madita.
Dame ni debata na sumurong siyan saluhut na roha. Ima mga ramo ti-ate do pikiran muna. Di bagasan Kristus Jesus tuhatay. Amen. Horas madihita saluhut na. Adorang so huja haturpuk jamita. Parjolo patadaw kami madiri nami. Tungpe nunga tuluhali patuluhali onom mahami marjamita tuha KBP Yogyakarta mabuan rombongan sian Bekasi 2 hali dungi sahalion sian Surabaya kemungkinan ramuse buanom mamuse kunjungan sian distrik Deboskap tahunan neng ro ala neng mutasi nama au 2 minggu nahi buano mamuse tuson asa pa 4 ton palimahalihon. Ate. Jadi ya hami ima ala pedek doau bane kono pahusor injaki. Sotung madebu. Jadi ya hami ima Padita Herlina Boru Hasibuan. Amat tanah walap. Ala memang audo mangalapi. Parsiatar doau amataku par Jakarta narodo atu Jakarta gabi wala may bana ima margana 70 2 madi basa-basahon tuhami dakdanak sapasang sada may bawa na balga nga kuliah lagi proses skripsi na paduahon ima boru jala doho buat ibana tuson rap doho punguan ina paropuan lontar ima tahunon kuliah mah ibana hami manom musepa 22 berbulan madu doa amat tai aleko tinggal muse hamit tong borak makana marsikola bamakubasi ma namakubasi alani hupasatami ma horas sian HKBP lontar tuhita saluhutna nang naadong di luar nang naadong di sopo Tuhan Yesus memberkati kita dalam persekutuan hari ini. Nuaing tajaham maturpuk sian Kolose bidutolu ayat 5 sahatu ayat 10 sada tapayuti hutma atong bunuh hamuma ruas muna akana ditanoon parmainanon hahodaron riting ni roha hisap-hisap na roha rodi pangahution ima pardebataon naliban alani akaido lalu rimas ni debata diulaun hamudo akai najolo tagan di bagasani ngolumuna alai anggonuaing bolokon hamu masaluhut nai rimas muruk hajahaton pangisahion hatabaraksi sian pamangan muna unang ma masih gabusak kamu ainunga di tanggal hamu jol mana buruki rap dohot akka parulon jalanunga disolukon hamu nai barui napi nai baru asa tadaun na rupa ni natumoppa ibana tang mardia ibar desi gorik manang jahudi namar sunat manang nasomar sunat bangso naliban manang bangso naso maju dope hatoban manang anak mata Kristusido tahe saluhutna jala di bagasan saluhutna ima sahatna hamuna kadongan tema ni minggutta disadarion madok gabe colma nai baru di bagasan Kristus menjadi manusia baru di dalam Kristus. Alani nagabe suku-sukun dihita bohado asa gabe
jolma nai baru. Bagaimana menjadi manusia baru di dalam Kristus. Suku-suku non macari kotdo boto otak buasa alamolo tapamanat do di pardalanan ningolutan waing nungatung torop hala Kristen nasaropang dohot pertibion. Begitu banyaknya orang Kristen menjadi serupa dengan dunia. Songon diupamani hita halak batak madok eme namasak digagat ursa iyai namasa ido diulang. Itulah yang sudah kita lihat saat ini. Sudah banyak orang Kristen yang kehilangan identitas, tidak lagi berkarakter seperti Kristus. Nungga godang jol manuaing nama dabu tu sekuralisme berlomba-lomba donuaing jolma papunguhon artana nang pesosian dalanna ipaguguk artai hepeng nai bahkan sampai 7 keturunan. Siala di partikia non taidado paboa torop do jolma nama bahen satabi butuhana dohot hagiot ni dagingna gabe debatana tang marojahan be tu debata jaladang berkarakter lagi seperti Kristus. Alani mulak mahita muse tu suku-suku nakin bohado hita asagabe jolma nai baru bohado bahenota lapatuduho diriton songon sihuton Kristus di KTP tayado tay taban si gamona Kristen kanido ada di sana ale jok do hita gabe Kristen KTP Kristen kapal selam uleleng tenggelam siana mulup idotong idom bahen kita seperti sama menjadi sama bohado bahenota lapatuduhon jati dirita songon siuton Yesus. Apostel Paulus diturpukon manogu-nogu hitado asa takas taulahon lomoni rohani debata. Rasul Paulus mau mengingatkan itu. Tuhuria Kolose ala diadopi nasidado ajaran yang keliru dan praktek-praktek yang tidak sesuai dengan firman Tuhan. Idombahen di surat Apostel Paulus mohon untuk mengingatkan mereka asa takas mangolu di bagasan Kristus. Bagaimana seharusnya hidup mereka yang sudah dipilih oleh Kristus. Ditogu-togu dada holan huria Kolose ditogu-togu Apostel Paulus alai parsidohot dohita disi tiama lomoni rohani debata molotapahopari tuturpuk camita di mingguon alusna didok disi ikon bunuon ikon pamateon ikon pasohoton ma pangalaho nasalpui pangalaho narobii pangalaho nalelengi akanaung diula najolo. Itu harus
dimatikan. Di ayat 5 turpuko takas do didoki. Bunuh hamuma ruas muna na ditanoon. Matikanlah dalam dirimu segala sesuatu yang duniawi. Lapatanna pangalahon nalelengi ikut dipamate, dimusnahkan, jala ditadikon tanpa sisa sedikit pun. Pangalahon naido dang jolmana. Molo jolmana ita pamate di penjara mahita. Gudang ma penjara pangisina. Roma non Huria Jogja la membesuk kita. Aladong nakki di si tikting ate. Adong tikting nakki di si lado tu penjara patu panulaun diakoni. Mabaritahon barita naul idotong. Jadi dang colmanay si pamateon. Moladong na mangulaw na salaan dang hiasogohon colmanay dia do diasogohon. Pangalahonay ido. Pangalahonay. Diturpo ko di pajojor Apostol Paulus do. Pangalahonay kon si bunuon ima di ayat 5 dohot ayat 8. Didok di si pamateon, si bunuon, si pasidingot do ima permainanon. Percabulan, masuk matuson, pergaulan bebas, perselingkuhan, dohot namar dongat tubuh tusing. Si pasidingot doon, bunulah ninna, permainanon. Alai molo tapamanat amang inang, nungagodang jol manuaing dang may labi, mangulahoni, dak malu. Melakukan percabulan, apalagi moloso tardapot idotong bamolo tardapot rosnya KBP badir PP idotong odo na pinaingon Apostol Paulus jala ido jamita na di ari minggui di Sodom do Gomora Boasa dihancurkan di batai ala masa do di si pangalaho na sodenggan percabulan ni permainan dungi didok muse hahodaron di bahasa Indonesia didok kenajisan dia maka pangalaho di si hahodaronon termasuk madisi LGBT ati iko si pasidingo doon jangan sampai terjadi akan hal itu apalagi Jogja adalah kota wisata. Ikut Jamot, Tahola Jogja, Bekasi, Surabaya, do inganan na asing. Dungi si pasidingot do nang riting ni roha, hisap na roha, imanapsu jahat, pangahutiyon, keserakahan, nama bahen arta gabe tujuan ningoluna. Ima di ayat 5 di ayat 8 didok muse ikon bolokono dorimas muruk hajahaton pangisayon hatabaraksi kata-kata yang kotor husukun majotu hitay nang ise masyak kita na mulai madogot satu borngin holan na muruk mulai dungo adong tahiyamang akay nata hola dungay muruhi sude pagisi di bagas adong molo ni sukut to akay na dang adong inangin na do itabuniod do alay molo ni sukut to akamata ido inang ina ay holan hitchat ma nina ay naliling ko tong mula nina uro bija nina baka to dadak pe ido tay nang hola madungoy hita asa marsikola buade nang tadoy aka ulaon nasodenggadoy si pamateo doy